Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zitosa ne zirehema za Mwenyezi Mungu dju yahanyu. Mabambu yende na unikiwa wanazioni ikao wahifadhwi yeshiyo sha Mwenyezi Mungu ne hafla ika itukuziwa ni tengwe djindji la pangiha he mabeya yontsi. Ibalwa ye mfumne inu, ye mfumne ya djana, ye misomo yaka yakusudiwa ye mafundi yaheze likoli mshindzi ili uhenda wahashirishe owana djumwa ye namna ya udjipukanisha no uwade wa sukari. Itrilwa ndziani ye yahowa yinu iho Moroni barnamaji ya maendeleo baina yahe ye Komori ne Farantsa ne mahafali yarengwa funvu ni mhuu wahe daula Azali Assoumani hudja wanashama wahe sirikali. E mabalozi wahe zentsi nyandzani walo na makazi hunu masiwani, Mariama Ali Ridhwa na Salimu Zarkashi waka hadhwir. Ye barnamaji ya ujadidisha ye mishirikiano usoni mwa wamanga iharimiwa kiasi ya milioni 5 za euro ne le shirika la Farantsa la maendeleo AFD. Niyo ngedjo hendesiwa ne le shirika lambwao Expertise France. Zinu ngazindjiao harimwa unkade waho mkataba watrilwa mhono ye tarehi 11 ya juin mwaha 2021 baina he Komori ne Farantsa. Ye barnamaji ipangiha ha mishindzi miraru, miongoni mwa izo ndo usaidia wanazidjana walo na barnamaji ya hwandza wadjirume ha uzinika thamani. Inu projet ya diaspora sha mndru ngudjo investisse ho yaliyo, ngudjo hundra financement, ya investisse Farantsa, ya investisse ho mahalani yaliyo, katsi Farantsa bahi. Sha ezindji nadjo uka investissement hunu, hauka hunu ndiho ye projet iliyo, e siège ya projet, hunu ndiho accompagnement djo ukaya, ngapvo fani muhimu, secteur muhimu ikao, ndeza he projet. Zidjo uka uprivilégiwa harumwa e projet. Ya handani, le projet inu yambwao utamaduni, art et culture, ngapvo e domaine ya he sport no msomo, rambao économie du sport, ngapvo wadjau e domaine ya raru, e domaine ya he éducation et santé. Holiho nde balozi wa Farantsa hunu Komori, omjadidisho mkataba baina ya Komori na Farantsa ngodjao ho wamanga, ikao ngwatsangao funvu kuu usoni mwe maendeleo ne ankiba yahe ntsi. Omfuzu wahe barnamaji ya maendeleo yahabiliwa ne mhuu wahe daula, ngebidiyo mtsango waho wamanga utsirwa dingoni. Efikira inu ya ukaya wananyasi walio Farantsa washinde warenge funvu harumwa ye plan maendeleo raitra ndziani harumwa entsi inu, rombao ukaya pvanu hata maha 2030, rihentsi ze nguzo. Wananyasi walio Farantsa, uko ngamumbo Mngu katsi walio Farantsa pia, sha ndo walio mahalani pia. Sha Mngu adjaanlia watrende wende Farantsa wakantsi, Farantsa irende kado hawo, iho ndo hatru. Ukale unezi ritsanganyao, na nde we diaspora hatru ilo Farantsa, wafanye shawiri, warumishihe Komori ne Farantsa, harumwa mshilano hatru, zo ngazidi ya zila zilitsambazao. Baki ondro ngale tsanganya wandru, wandru wazifanya, izo kwanu kwatsushindilana, ngaridjo hundra wakati wa uziona. Mboke kwezi wanama wahe diaspora, marahaba mendji, initiative inu tsika huilinda, randzi hali halisi halisi. Sha hari haini wakati mwana zingozi hawo. Mange ngamumbo mka undru wakati wema, zenu ngozi dokiri zindje ndziani. Ye barnamaji inu ngedjo ruhusu wo mkowa dzima waho wa Komori haina pvahanu waliyo, ha unda maendeleo ya daima. Ye raisi wahe daula Azali Assoumani halahiki djumbe la Beti Salama wakala wa shifarantsa Said Ahmed ulo na uraiya wa shikomori. Harumwa ye mahadisi yakaya washiha djumwa ze djuhudi zifanyiwao no wakomori walo na makazi Farantsa harumwa le bundo lahe yentsi. Ye waziri wa hulezi wa twaifa Djaffar Salim Alawi hadjimiza mkontsi baina yahahe ne madhwamana wahe misomo yahe shisiwa sha Ngazidja ye yahuwa yinu. Ne ze mbwana zionesao ndo ukaya ladhima wandru heni mndru yafunge matsa ili ushinda yakingiye wo msomo wahe zisiwa za Komori ziredjei hama de heli zakaya. No wakaya harumwa ye mahadisi nde mafundi wahe ze likoli mshindzi, wahe collège, lycée, hudja ye mamudiru jimla. Na hunu haonesa ukaya wakati udja wahe na mndru yarenge ze dhwamana zahahe. Azhar Mbaye na Salim Ali Ratsiraka waka hadhir. Omsomo wa Komori nguhondranao na tabu zindji, na idhwamana ngehanyisiwao baina yahe mnashioni, ye fundi, ye dhwamana wahe likoli, wabidi wadotunda ye mafundi wanu wambwao encadreur na ma conseillers pédagogiques, ye wizara nane daula haeleza he namna inu, ye waziri waho ulezi wa twaifa. Ulawana naye, mezi miraru ya msomo wo mtihani usa ufanyiwa, kapvatsi dhwamana itsokao yontsi yamwelesha inamna ze ndrongoo zapvira. Ndrongoo ikao kadjadjibiwa nizo, inu de mana yatsanganya ye madhwamana wanu, ro wahe ze likoli, ro wabidi watunde mafundi, nane madhwamana wahe sendika yahe mafundi, ili wajuliza yauka randzi de tarehi inu, haina mezi miraru, ngulindo ye mafundi, no wakotunda ye mafundi, wende wadumfanyiliya ujimliso yahe namna ye mezi ya msomo yapvira. Ulawana naye, ika kazidjamkinishiha he namna inu, ngapvo hukuma zidjo urengwa. Ribuwa zi majumba ya likoli, riyabuwa o 1er novembre ya omwaha wapvira. Leo rali 18 janvier, wana watru waende harumwa uvumbuzi, mafundi yende harumwa uvumbuzi. Basi, wallahi na billahi, tampare leo. Tsi haki. Ewe, wandru wanatru. Ewe, wandru washu watru. Suku mengoni mwa suku, ritsodzisiwa, rifanya ntrini. Pour amener de la qualité à l'enseignement, pour renforcer le système éducatif comorien, rifanya ntrini. Ehe sha ho watsanga ntrini. Mana kakula mtru nadje na laye fuvu. Parent d'élève nadje na laye fuvu. Mwanashioni nadje na laye fuvu. Fundi nadje na laye fuvu. Encadreur pédagogique nadje na laye fuvu. Hygiène nadje na laye fuvu. Wizara nadje na laye fuvu. Isirikali nadje na laye fuvu. Ye madhwamana wanu ikao waka wendji kabisa, kapvatsi yanikiwao mrongoo, ama ye waziri haeleza izo yakautsaha, wo mkontsi ukaza kifu. Ye waziri waho ulezi wa twaifa hatimiziye hutuba yahahe, hauonesa yauka, ye hazi ya fundi de usomesa, ye ma conseillers ne ma encadreurs pédagogiques ye hazi yahao, de utunda ye namna wo msomo wendao. Haina mdzima pvanu, ngulindwa yazingare hazi yahahe namna ya ladhimu, ili ye malezi no msomo wa pvanu ntsi dju ziparise surwaya za uladhimu. Haubaki harumwa mva husu ye taalimi, ye madrasat Saad ibn Muadhi ya Moroni wende na ustakabadhisha mabambu wanazioni ikao wahifadhwi ye shiyo sha Mnyezi Mungu ye yahuwa yinu. Na harumwa ye hafla yinu irengwa funvu ni madhwamana wa siasa hudja wa dini no madhwamana waho wana wani. Nourdine Said na Ibrahim Kababo waka hadhir. Linu nde lebeya la 12 laho wanazioni wahifadhwi ye Kur'an, walawa harimwa ye markaz Saad ibn Muadhi. Wanazioni 45 wa maha 14 uhundra maha 18, ndo wahenda na unikiwa stishahada na mabambu ya mapesa usoni mwe madhwamana hao. Tsishukuria ye mafundi wakaangalia ye mwana woyi, nane sirikali ya Komori, yatrendelwa ni Azali wa Assoumani, ngamina furaha ndo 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 ndo. Hapvo na ndo na mmo, na one mwana hangu, ye ndo na ndrongo dja nde zinu. Rangu ndo mwaha 2005 ye markaz Saad ibn Muadhi yaona ledjuwa hunu Komori na pvaha yitowa wanazioni 235 wahifadhwi ye Kur'an. Ye barnamaji ya msomo yatrilwa ndziani ne markaz ngairuhusuo maha miraru ye mnashioni yahifadhwi ye Kur'an, nawo wo usomesa ze fani zontsi. Pvanu wendji wendji apvaha ngapvo wasomao Imamu Shafi, sa walo kuliyat Imamu Shafi, ngapvo wasomao ho mahadi, hasiba imana ramba kazi ni dufa zindji. Apvo pvaha heni mndru yesa ya roho markazi, apvo ngudungo msomo wahahe, harumwa eze lycée. Sha nde ze lycée za shiarabu za A2 zilo hunu Komori, ngasina bahati ko wanazioni wendji, ikao ngwaroha harumwa markazi, wo ndo wanazioni uka wa hodari, reka Imamu Shafi'i, reka harumwa ze lycée wasomao, no hata pvondze, mana ngasina wanazioni wendji ko ngwahundro bahati, wende Al-Mamlaka Al-Arabia Saudia, wende watimize msomo waho harumwa kuliyati zindji. Holiho nde madhwamana wa sirikali warenga funvu harumwa ye hafla, furswa dja inu ngaijiunganyao ne barnamaji yahe malezi ya twaifa. Ke Kur'ani tsi ndjia mndru, pvala pvari sariziya ze mbi pia. Zinu zitabisho idunia pia tsi Komori bahi, zitabisho idunia pia iparo délinquance. Basi, eka Kur'ani kantsi wandru yapvo, izo ndrongoo izo djo nenda ze pvangu, hauka kazina udjiri. Kena ukiri mndru yahifadhwi ye Kur'ani, urudi mndru harumwa ulevi, au harumwa widzi, au harumwa upasheo, harumwa udeya wandru, au harumwa umenya zinu kena ukiri. Zo kazidungana. Omwaha unu mwambiyo isa ibulwa inu hunu iparo Shu'batul Qur'an al-Karim. Hunu Imam Shafi'i, pvabulwa ma département makhsus yahe Kur'ani. Yapvo watoto wana hatru wahifadhwi ye Kur'ani, wendo wa spécialisé. Ho mndru hundrana ne misomo iho Markaz Saad ibn Muadhwi, ngailadhimishiwao ye mwana yakena mtsini mwa maha 15, yakane juzo ntsanu yesa yazihifadhwi. ما كانوا به مؤمنين. Wanazioni wahe misomo ya sharia waho mdji wa Kwambani harumwa ye Washili ngwadjo udjimiza mkontsi ha niaba ya weleza owakazi ye sharia ikao ladhima wandru washidjiwe. Inu namna owakazi watsike wajinga na watsike dingoni mwa ye sharia shilio shirumilwao harumwa yentsi. Eze hukuma zakalatsiza mndru yafanya itrendwa sha kifujari hosoni mwa ye mdrumshe hudja owana mongoni mwa ze mada ikao ngazidjoka hotengweni. Yusuf Musa, Mudai Haki nguzi waniso. Eshama sha ndrodje wadja waritsaha, si Conseil de l'Ordre he ma avocats, rifungatsane nao, riwaswilishe ye forum inu. Le suala linu baada laelehwa ne shama sha ndrodje ne mazama ya wanazioni, lihundru délibération en Conseil de l'Ordre, ikao tsi désigné wa rapporteur wahe le suala linu, nike djuma udunga wandru wanu hata ze ndrongoo zinu ziwaswili, insha Allahu Taala, nidje nifanye rapport définitif yahe ze ndrongoo zinu wakati zidjo hisa. Ritsahwa réorganiser forum de carrière judiciaire. Yapvo e forum iyo ngeparao ze janibu zontsi pia zaho wandru wafanyao hazi za mahakama, ngaridjo hamba izahe ze arudhi, masuala madziro yaredjeyo na dihunu nde ze arudhi, nga arudhi ndzima ngetsinge ukana makaratasi 10 au 20, ngaridjo udjibu e masuala yaho wadjo uruzisa, ngaridjo udjibu wadjau e masuala yahusu ye malambeu, suala ilo likana sharia sha radomba nde loi Muradi, article 317, 318, 319, apvaha zibadiliwa zengeziwa hauyi. Ngapvo e mamudai wahatru, ikao Mwenyezi Mungu hawatukuza, e daula yahatru iwatukuza, ngwao harumwa e Cour suprême yahatru. Mamudai haki wao ngwao na hazi mahsuswi, ikao kazitsufanyiwa ne mamudai haki wandru wadjine, bila shaka ngapvadjo udja mdzima oharumwa ze hazi zahao, yadje yaonese namna wandru washarikianao, baina yahao ne maraya, ma justiciable, masuala yaho wanazioni ngadjoka mendji wadjau, wanazioni ngamwonao kaya ngapvo wasomao droit privé au droit public wadja watimiziwa kwa kwadjingwe ndo ndahupvi, eka ngwandzao rihundre majawabu yahe orientation professionnelle ngadjo uparihana. E taarifa habari hatru ngedo muhendelea, baanda urasmishiwa ne mhuu wahe daula ye sharia sha uhifadhwi wa watrangazadji ne matrangazo, wajumbe habari wahe ORTC wa iho Ndzuwani waonana na Kamaldine Sendou, mdzima miongoni mwa owatrangazadji wahe yentsi, ili udjuwa ye hali ye fikira yahao iudjihundrao. Hania Ahmada na Ayatullah Mahmoud, maelezo ya Junaina Anjib. Muhuu wa idaula Azali Assoumani aparilia ushabaha wakati akobushuria mwaha mwema wa watrangazadji habari, atria kamwe muhono likatiba lijadidishao hazi za uwatrangazadji. Katiba lini likubaliwa na mawakala mwaha jana. Pvanu latulwa muhono na urais wa idaula, pvapvo lingia ndziani na ulo lisitria nguvu hazi za CNPA. Karakodjo ra renouveler CNPA. Elewa, on a par exemple ma gouverneur, ma CNPA. Donc, apvasani, à partir ya pvapvo, toujours renouveler CNPA. D'ailleurs, président CNPA, pvanu sujangishia ma zi institution pia zikamba nezo, zo vele hamtu, harumwa CNPA, awaeledze, aelwa tsofanyao, pare, i renouveler i CNPA, mana wakati wayo ukomo, na sirikali zirongoa, be sirikali rongoa amba katsu wa ibadili, kabla sharia kasha hantsiwa sha promulguer. Katiba lini lisirenga badala la lilo la kahale, ikao livunguha ntrongo nyengi. I cadre yaka, kayaku correspondre ta. Mana pvwa évolution zadjiri, harumwa i paysage médiatique, pvwa droit za ma journaliste, pvwa ntrongo nyengi, pvwa zi numérique zini zidja, simba ni mfano. Leo zi réseaux sociaux. Zo kazaka harumwa sharia shi. Karasujua ra gérer ntrongo harumwa réseaux sociaux. Wana ntrongo, basi matini CNPA kasifanya, wana ntrongo kasifanya ntrongo, kutuma na ntrongo asita. Wana fanya ntrongo mana sharia shi rongoa. Hupva nafasi watrangazadji warongowe, mengoni mwa zizo zakodahilwa harumwa ye sharia sha hazi. I liberté ya ma journaliste wo i exercer harumwa i cadre ya sharia sha. Après, pvwa i hazi ya ma journaliste, hali wafanyao hazi. Unaona? Yo trongo yangina, yo trongo ya msomo, ya technique, nazo. Be, ce qu'on appelle la liberté, harumwa ntsi, ani, zi droits za i presse nde zivi, neka presse wafanya trongo kadha, au ka journaliste wafanya trongo kadha, wantru wa réagisse, i droit yahe nde ivi, devoir yahe nde ivi, devoir ya wantru wao nde ivi. Unaona? Be liberté yo kaizu djenda tu, sinon wondza masera. Habari ndjema ya wao wafanyao hazi za matrangazo maana wapara lishombo sha ukingia hazi zao ha uhaki. Ha ulindilia mawakala wa idaula wakubali sharia sha uhendresa wafanya hazi wa ORTC ile hazi zao zendelee namna ya stahiki. Omkontsi wa dharura wahe mawaziri wendelea harumwa le jumba la Beit Salam, hadhwir mwe mhuu wahe daula Azali Assoumani. Mada zindji zinyamiliwa, minhum nde zahe owade wa Covid-19. E waziri wa hunono Loub Yakouti Zaidou haonesa e daraja owade uliyo hunu masiwani. Naye wajau hajuza ukaya e matsantso ya uwana no uwade wa Covid-19, jumwa owana wa maha ushashi wa 18, nge ngapasao yandjiye ndziani. Janvier, décembre pvani, ripara ntrani ya cas za Covid-19, Ndzuwani na Ngazidja. Vavo wantru wawana ta pvani rilo pvani, alhamdulillahi rabbil alamina, zika zishuku, ta leo pvani, rina cinq nouveaux cas. Harumwa cinq nouveaux cas zo, pvwa quatre cas Ngazidja na un cas Ndzuwani, Mwali kafisi ta cas moja. Harumwa site zini hospitalisé wantru, hunu Samba rina wantru wararu na Mwali rina wantru waili. Vavo wananyangu risimia, amba rizidi zihadhari, mana uwade unu kawala wa duniani, kawala hunu Komori. Wade, tangu tsoka wa harumwa ntsi, tsoka uyo ntsi, vavo wade wo kautsojua kamba ri Komori kausi. Vavo narizidi zihadhari za huwana na uwade unu, zi mesures barrières, zilazimu rizi respecter. Hika, rifungana imihono. Kara baisser garde, be risiwana na uwade unu, ritsoshinda ritowe uwade unu harumwa intsi yatru. Harumwa imada ya pvili de vaccination. Msijua amba rifanya matsantso yani, ta pvani, ra harumwa libakia la nne. Harumwa libakia la nne lini, rifanya i premier passage, pvani, deuxième passage, hunu Ngazidja na Ndzuwani itswandrisa le 24 janvier ta 1er février. Mwali itswandrisa le 25 janvier ta le 28 février. Vavo ntrongo ritsahao, jula wakazi wa Komori. Waje wafanye vaccin. Mana mtru harema dose moja ya vaccin, kaja afanye dose ya pvili, sawa sawa urikafanya. Ilazimu mtru amwendra pvahanu anyese amba areme vaccin yahe. Vavo risimmiani amba i vaccin muje, muje muifanye. Wasi ma autorité, hususan président, risifikiria na hurema i vaccin ya wana watiti. Wana watiti de wapvi de 18 ans hushuka. Vavo risimia Mungu amba harumwa i deuxième, fin du premier trimestre 2022, ta handrisa i deuxième trimestre 2022, ike mba ringia ndziani ha hurema i vaccin ya wana watiti. Izana, alhamdulillahi, rinazo, mana zi vaccin za sur place, tarandrisa kamwe huziveleha harumwa izi ili, Harumwa libakia linu la pvili lindjo fanywao. Na pvwa zana zangina zitsodjao, zilomba zidjotie vaccin ini itsedjoremwa wana. Ele kungumanyo litso la sirikali liwanao ne ze nyiwade za sukari wende na unika ye lapitali ya El Maarouf zana za hazi. Na zinu ngazidjo utsonga washinde wawane no yo wade ya uredjeza dingoni kabisa wo wade wa sukari ikao ngotsindzo shero harumwa ye masiwa ya Komori. Leo ituru ngiyo hunu l'hôpital El Maarouf, rika udjari rwanike officiellement ze matériel za prise en charge za he diabète, yo barnamaji pvoka ngiyo harumwa l'hôpital zindrwadjina, djoka Mwali na Ndzuwani, et cetera, l'hôpital zindrwadjina, ngapvo ze tensiomètre pvokao, ardjoka mndru na tension, facteur de risque, yo muhimu wandru wamcontrôler, ngapvo ze machine za utunda ye damu, et cetera. Izo pia rizibaliya leo, ili zidje zike hunu l'hôpital zisaidie, hena wandru waka wadjohandza wadjitunde wadjuwe, au warengwa en charge husu wade wa diabète. Engapvo ONG Santé Diabète, mene mongoni mwa zinu ngwazitia ndziani, watia inu rambao maison de prévention, woko waitia ndziani ngiyo hunu Moroni, hunu Magudju, woko haina mndru djoka ngena uwade, hau katsina uwade, hau ngena ze facteur de risque, yudjo udjitekeleza, hadja harumwa ye maison de prévention, hadja hangaliwa, mena ha conseil, ha orienté. Ketso ka ngena uwade, rizaonesa wandru ya uka ngasina wandru wa formewa, ma médecin, harumwa ze l'hôpital, sudjo orienté wandru wao, donc wende harumwa ze l'hôpital, wende wangaliwa. Et donc, yo nde mana leo inu rilo hunu El Maarouf, ili ricontinuer harumwa zila ndrongoo ndjema za utsongeza wade wa diabète, ha wandru walona wade wa diabète, wahundre prise en charge idjoka adéquat harumwa ntsi yahatru. Ibalwa ye mfumtsanu ya djana ye misomo yaka yakusudiwa ye mafundi wahe ze likoli mshindzi yaka uhindisiwa ne madhwamana wahe barnamaji ya uwana ne zinyiwade za sukari. Ye makuswada yahe misomo yinu ndo henda wawane ne zenyiwade za sukari ikao ngazizingarao, samahani, wanazidjana wa maha mishashi harumwa ze likoli mbali na mbali. Kotsudjuwa ya ukaya zinu ngazidjao hasibabu nde zahula ikao na mede shahula ikao ngwashilao. Halidi Mzuri. Unu msomo wa ntsihu ndraru wakahudumulwa nele kungumanyo litso la sirikali ONG Santé Diabète, ikao liungwa muhono ne wizara ya ulezi wa twaifa, ili uyalimisha ye mafundi wa hizo likoli mshindzi, randzi ye za sirikali hudja ye za kinafsia. Ne makuswada mshindzi ndo wajadidisha maarifa ili uhenda wahifadhwi owanazidjana harumwa ye majumba ya misomo yahao holiho nde diabète. Ngarombo Mnyezi Mungu rishinde ri transmettre message ndrondrondro, puisque izo kweli sisi ngasi harumwa dhwamana, djeli ke maparents ngwao harumwa dhwamana, na sisi rilo no wana tsena ngasi harumwa dhwamana. Ba sisi rilo na ze likoli, ngapvo wandru wadjo yapvo, ngwahuzao zindru, ritso ushinda sisi madhwamana rilo na ze likoli, rawashinda rawa contrôler, rawaangalia kaya zinu ngizo ngazilingana ne mwana. Donc, ngarombo Mnyezi Mungu ka rangu leo, kari ndjia mfumoraru, ngaridjo ushinda ritekeleze izo rasoma. Ngapvo nukta zindji kao zahusu ye santé, na tsukao zidjua, husu ze prévention zahe diabète harimwa entsi ya Komori. Amdjidai apvaha capable ushinda risensibiliser usoni mwa wanashe wangu, usoni mwa wadzadze hangu, wa inamna ikao ngeladhimu mwanadamu yadjibalie, uhusu wo mlomba hindru, uhusu ze activités physiques za ufanya hena usiku, uhusu o mwendo wa kikawaida wa kibinadamu, ili mndru yadji pvukane kabisa no wade wa diabète ikao ngiyo muhimu riutrawe harimwa maha idjao harimwa entsi ya Komori. Harumwa omdjitamko wahahe wakati yakaubaya omsomo unu, bwana Heri Halidi, ikao dhwamana waho msomo, haonesa ya ukaya ye wizara yaho ulezi wa twaifa ngeifanyao hazi pvwadzima nele kungumanyo linu ili uwana kabisa no uwade wa diabète. Zo wahundra ye marudi kao rikao yalinda, wayakubali, hata waonesa mjadidisho, rangu ndo mbulwa zilikoli wo mfumo ujao, wahenda, wahashirisha wana, ye namna limwadjibalia wawane no uwade wa sukari unu, ili tsena wende wahashirisha wana duza harumwa malaho, namna ushinda wawane no uwade unu, insha Allah. Rirenge miadi sine mtaalamu ya hadja pvanu ya lamali, uka ngudjo redjei harumwa msomo wahusu ze collège tsena, ili rijadidishe omsomo unu, insha Allah. Ndo yeshelezi za ya ukaya ye misomo inu ngaidjo wona le djuwa harumwa e masiwa yabaki ya hiyontsi. Wandru hazi wahe idara ya uhifadhwi wakazi wakati wa makafa, COSEP, ne le jeshi la uvirilia ze bahari za Komori wende na uhifia wanazidjana waka warengwa ne bahari ya Itsandra ya mdjini. Ikao waili ndo wahundra ye bahati wavukishiwa, ama mdzima harumwa wasaya, hata mpaka ndapvasa inu katsuparisiziwa mahalani yaliyo, na le jeshi la baharini lahe yentsi ngilo djumwa hwenda harumwa ze ntsanantsa zahe ze bahari ili wona eka ngwadjoshinda wahifie uwo yabaki hau wamparise. Tsilawa ho dahoni, tsikwandza nisombwa nina yele tsiparisa madjaya. Apvo naparise madjaya, tsitsaba ntsu yela. Sha ngamwishiyo watoto walilao o baharini wala wararu. Ondoka watsiparisa kwa sufreo, mimi tsiheya. Apvo naheya, tsisovo waili, tsirenge mdzima, tsimkaza mwa mnabao wa congélateur. Yo ndiyo waka wapashia. Halafu apvo nawakaza, tsiheya pvo dju, tsiparo wandru waka pvanu ribala planche ngarisihao, waremme dudja karidjaone wasaya. Rangu wakati iyo rireme la fuyi hata apvaha, karidjashinda ramparisa, bon, tsiridi tsiha pvo dju, mana tsika tsilemewa hakuu, tsende tsika utsaha inspiration ndrwadjina, bon, ndeze ndrongo zadjiri. Halafu rika ukonseyo wadzadze wado tundo wana, wa baba. Bapvo leo, wa wandru wadjina, maudu ngedjo hundriha wandru wadjina tsena. Kado handa, inu kado ya pvili zina ngozi zidjiriyo. Zidjiriyo pvo ta 5 heures du matin. Watoto wakautsa pvo mbwani wadzubu. Emdzima rohorwa, pvadzima neze vedette. Rika harumwa wandru watsanu, ka obligé rwasauve. Wo wavuko tasi. Halafu wapvaha tsena harumwa 3 heures moins. Ndapvo raparwa sirika msirini, mwana weze ngozi nu Colline de la Sûre. Riparwa ridzubu. Na wakati radzubu hata pvaha we madjinge ndje zao, na sisi toujours ngasi obligé ribaki, rifanye hazi, risaidie. Sha le twara munloni lo tsi ndo ka ngarifanyao hazi. Ngaridjo baki pvanu temasi, untsi kado handani, rifanye nunga mada zinu. Ngasina makume zaidi zinu zidjiri. Ribaki pvanu temasi, rikaone mwane masiu. Ngudjali ikayo mahalani yaliyo, Mngu amhufishe. Ye makati ya mwiso yanu, ye masiwa ya Komori ngavumiwao na upepvo kabisa na mvua. Ye idara ya dhaminishiwa ye milendje ngwaonesao ya ukaya, kapvatsi idjundu shirao harumwa ye masiwa ya Komori. Ama ngepasao wandru wafanye utahadharifu husoni mwa mahususu walozi wendao harumwa yeze bahari mbali na mbali. Waishelewo ya ukaya unu wakati ulio mdziro wa uladhimu wajifikirie ye maulu yahao, watsidjorengwa neze bahari zini na rishiliye ze fikira zahao. Ngasi harumwa ye makati ya sihazi. Karudjo andza rangaliye, ngaridjo hamba ukaya, mvua zinu zodungana na upepvo. Ikao, upepvo wo hama ndeheli, ridjuwao. Ngari amini ko upepvo ngo, ngari estimé uka ngodjoka harumwa ndrongo za 30 kilomètres à l'heure. Ikao ngodjoka hunu, hama ndeheli kwamba nord-ouest. Donc, o walozi, ho hwenda o baharini wakati ikao ngapvo upepvo ngo yo hatwari. Yapvo bidi walozi waishiliye. Mzabondo waishiliye le daho la météorologie, wadunge ze informations, e bulletin hatru djo towa hunu ANACM. Wakazi, nge ladhimu heni mndru ikao nge harumwa pvahanu pvoko, ardhi yahe yo handzo elela madji. Nge bidiyo mndru yahundre namna ya ufikiri ukana ze mvua djo kiri zinye hakuu, hata zisise madji. Zifanye inu riko hamba shizungu inondation. Izo ndrongo pvoko yo ukiri ka kapvaka cyclone harumwa she isiwa shahatru, hau harumwa ezisiwa zatru, imma hu ze mvua ziko hunya, haila namna wandru wapvahao pvasa, yo ukiri zifanya inu rambao inondation. Donc, nyandzo wakazi walio harumwa ezitswa za mbwa, wafahamu ho baharini. Wakazi walo harumwa miri ikao wakanga pvudjoka na upepvo na miguguma. Wakazi walo harumwa pvahanu pvoko ngapvudjofanya ezi ardhi, ezi nyumba zao ngizo pvahanu pvalo ngama, ani djomkinisha wailele madji. Donc, nge ladhimu warenge ze hadhari, wandru wa canal, wadunge ze informations ikao ngezidjo roha na ORTC, wadjo zirenga ni le daho la ANACM. Mabambu yende na unikiwa wanazioni ikao wahifadhwi yeshiyo sha Mungu ne hafla ya kirasmi ika itukuziwa ni tengwe djindji la pangiha he mabeya yontsi. Yibalwa ye mfumtsanu inu, ye mfumtsanu ya djana, samahani, ye misomo yakaya kusudiwa ye mafundi wa heze likoli mshindzi ili uhenda wahashirisho wakazi djumwa ye namna ya uwana no uwade wa sukari ikao kotsurantsi uvumia wanazidjana wa maha mishashi. Zinu mongoni mwa ze mada zaka zapanga ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo inu. Amara haro djaka yarika za kifu, ze ntsabuho za 33 zaka zendeleao harumwa ye ntsi ya Cameroun usiku wa leo inu baina yahe Sierra Leone ne Guinée Équatoriale, walawana ha goli dzima kwa hata ha faida yahe ye Guinée. Na hunu ye Algérie itolwa ho mtsandzani ne Côte d'Ivoire ha magoli 4 kwa 1. Hata mpaka nda yapvo ngaritsahao ze swamaha zahatru, hasibabu nde ze dakika ikao rika ruwa heridi na uzirenga na humbushirani bahati ndjema hanyu ntsi pia, nyi wakazi wa Komori mdungao ye taarifa habari inu. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waf. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.